ni 15nak. Thuthang ṭha le nunnak rori hlawmnak. Kuatkhat Tesalon bung 2 cang 7 ihsin cang 8. Khrih ih tirhthlah kan si vekin nan hnen ihsin cubangtuk cu a ngen ngam ding khal kan si ko nain cumi cu kan tummi a si lo. Nu in a fale a cawm ih dimdoihnak thawn a tuamhlawm hai vekin nan hnenih kan um lai ah khan thinnemnak thawn kan um a si. Kan lo duhdawt zet ruangah Pathian Thuthang ṭha lawng hman si loin kan nunnak rori khal hi hlawm kan lo duh a si. Kan duhdawt zetmi nan si zo. An sim ṭheu, mi pakhat hi ziangtlukin na ngaihsak timi cu na kaa ih na sim men in a si lo, na nunnak rori in a lang a ṭul, tiin kan sim kan phuang ko ding. Asinain cumi men in duhtawk hlah uhsi. Kan nun rori kha midang ih tep ve dingah kan hlawm pei. Amah thawn nungtlang, tlanglengtlang, eitlang, intlang, ṭaptlang, hnitlang, cutiin kan um tikah kan nun ah Khrih an hmu ve ding a si. Tuizarh sungah Thuthang ṭha sim ding ih thla na camsakmi mi pakhat hnenah ziangtin duhdawtnak langter in na nun na hlawm ding? Na harsatnak le nomnak le Pathian na hmuhnak le tontennak pawl tla rak hlawm ve aw.